Hola, buenas tardes. Soy tu amiga Adriana Muñiz, ortodoncista. Y el día de hoy regreso a YouTube. Desde hoy en adelante vamos a tener un video nuevo en YouTube, un video dominical. Van a ser los domingos a las 7 de la noche que se van a transmitir los videos que previamente yo grabo, ¿verdad? Entonces, el día de hoy quiero que ustedes aprendan algo acerca del bruxismo. El bruxismo es una enfermedad que se deriva del estrés y que nos aqueja a los ortodoncistas en el sentido de que los pacientes pierden estructura dentaria. ¿Qué quiere decir? Sus dientes se van rebajando. El bruxismo consta de apretar los músculos de la cabeza, del rostro, de la boca. Los intraorales se tensan toda la noche y en la mañana aparece un dolor aquí. Otra de los síntomas es dolor de cabeza. Y otro de los problemas que son más un signo, porque eso te lo revisa el doctor a la hora que te atiende, es que se desgastan los dientes, sobre todo con los que masticamos, los molares. Tenemos 3 funciones que el equipo multidisciplinario que tenemos, que se llama cráneo vértebro-mandibular. ¿Qué quiere decir esto? El cráneo con sus huesos y con sus ligamentos. La cara, huesos, ligamentos, todo. Vértebras cervicales. La mandíbula, que es el único hueso de la cabeza que se mueve. Las 2 articulaciones temporomandibulares. Todos ellos trabajan en equipo para que nosotros podamos hablar, que es la función de la fonación, que podamos deglutir, que es la acción de llevar nuestros alimentos por el tracto digestivo, y la función de la masticación. Yo creo que a todos nos encanta un buen corte de carne, de res. Yo creo que a todos nos encanta una buena hamburguesa, unos deliciosos pedazos de pizza, una buena lasaña, una buena pasta. Pues bueno, si tú quieres toda tu vida disfrutar de esos alimentos, cuida tu salud. Tu salud bucodental se ve afectada cuando tú tienes mucho estrés en tu trabajo, en tu vida laboral o en tu vida personal. Debemos de aprender a ser personas mesuradas y poder combatir el estrés. Porque si no, el 80% de la población, antes de la pandemia, esa era la estadística, 80% de la población está estresada. O lo vive diariamente, o lo vive y no lo vive, y lo vive y no lo vive. El punto aquí es que si este equipo de trabajo que tenemos en nuestra cabeza y nuestras vértebras cervicales, si uno de ellos está fallando por algún motivo, o si estamos tensando los músculos debido al estrés, o si nos duele aquí, porque pues estoy estresada y mi músculo lo sabe y punto gatillo, se torna un dolor muscular. Entonces, ¿qué es lo más importante de lo que les estoy comentando? La disfunción craneovertebromandibular es un diagnóstico. ¿Qué quiere decir? Es como el nombre de una enfermedad, ¿sí? Como es una disfunción, no es en sí una enfermedad, es que algo funciona mal en este equipo de trabajo que es cráneo-vértebro-mandibular, ¿sí? Entonces, cabeza, más bien cráneo, cara, músculos de la espalda también. Todo eso es un equipo que trabaja para que tú sostengas tu cabeza, para que tú comas, deglutas tus alimentos, te nutras, tengas energía, puedas realizar tus actividades. Y si algo está mal en ese equipo, se te pronuncia el bruxismo de diferentes maneras. Puede ser que te dé dolor de cabeza. Puede ser que en la mañana no aguantas esta parte de tu cuerpo y te duele porque toda la noche estuvo tensa. Puede ser, después de eso, si tú no haces nada al respecto con el tiempo,
vas a tener bruxismo. Vaya, ya tienes bruxismo, perdón, me equivoqué. Vas a tener desgaste dental. Y les voy a comentar el caso de un paciente mío. Con su permiso, le vamos a decir paciente X. Este chico llega a la consulta, una limpieza dental, una revisión. Yo me quedo asombrada positivamente de que qué bonitos dientes tenía, completos, en su sitio, sin sarro, sin caries, higiene impecable. Lo único que sí, en un diente anterior este paciente le hicieron una endodoncia y quedó manchada, ¿sí? Quedó manchado el diente a la hora de la endodoncia. Por algún motivo, la endodoncia no es mi especialidad, pero sí sé que se presentan en alguna ocasión manchas por una endodoncia. No sé exactamente el motivo, puede ser un tema que investigue y les presente más adelante. El punto es que el chico tenía nada más el problema ese y pues la limpieza de rutina. Entonces yo le dije, si tú te quieres atender ese diente porque lo quieres dejar con una corona que te dé más soporte y que te embellezca tu sonrisa porque es el único diente que tiene un cambio de coloración, perfecto. Si tú dices no me interesa, ok, perfecto. Y le dije, y te felicito, qué hermosos dientes tienes, le dije. Entonces, pues bueno, paciente X al año, a los 6 meses, no fue su limpieza, al año me busca. Adriana, ¿qué pasó, paciente X? Fíjate que el diente se trozó. Le dije, el problema sí, vente para acá. Me dice, ¿cuándo me puedes atender? Y ya le di cita y lo atendí. Entonces la doctora Mónica Cuevas, GOL, endodoncista, el doctor Antonio Alvarado hizo la rehabilitación y quedó muy contento. Pero yo cuando lo revisé, antes de que le hicieran ese tratamiento, me asusté. Le dije, ¿qué te pasó? ¿Cómo? ¿Qué te pasó en este último año? ¿Has tenido la muerte de un ser querido? ¿Has tenido mucho trabajo? ¿Has tenido algún tipo de problema? No, todo normal. Le dije, ¿tienes mucho trabajo? Sí. Le dije, ¿te estresa mucho? Sí. Me dice, ¿por qué, Adriana? Le dije, porque todos tus molares hermosos ya perdieron estructura. ¿Qué pasa con estos casos clínicos? Aquí el problema es que perdemos estructura en nuestro diente y ya no masticamos igual. ¿A poco no les gusta a todos ustedes un buen corte de carne, una pizza, una lasaña, algo delicioso de comer, una hamburguesa? No lo puedes disfrutar igual. Comer es un placer. Comer es un placer que nos debemos a nosotros. O sea, pienso, en mi humilde opinión, que si te quieres, te cuidas. Yo, por ejemplo, en lo personal, mi limpieza cada 6 meses. Yo sí le invierto a buen cepillo, buena pasta. ¿Ok? Que esa es otra de las cosas que también podemos hacer. Pero les voy a comentar algo. Cada 6 meses ir al odontólogo a la limpieza porque te revisa, te dice si un diente está desarrollando caries, te dice si traes mucho sarro para que en el X lugar donde traes más sarro le eches ganas a tu cepillado. Entonces, aquí el punto de este video es que